Kham Bagwi Kha uno pandarogo tamna bagui ora kaisa team samgonai kadal team jate lukurang ni subidan bagui je tamnago kaisa rang income khaimana jat tai jara kri rok jate bong subidang nai jan bagui kaisa Kham Bagwi Kha MLA Fundni theke lukurok no janangmani abo bagi tongo next baul borok demand khaika baul rusamni ba kitong samni manibo ronai next next one ogulat issue omno kariba bot khayo tai bangna ta tini bangna ta kaisa patlekat bisi warung baribo orobo tabuk thangi tongo ro program boro gotuna ja oro omai kono same kham jackson kham koto hanke joton sino sin boro o kham koto bagnai hambaisa Norok bukung khunjute totrani bemar rokbai kobol jakde hunke leria kare dakti phai nai phaidi norok ni amsayo khuai mohana medic clinic te diagnostic center orwo tongo bukung khunju te totrani amjoknai kurung cook specialist Dr. Rakesh Tripura bwkhaktwi MS ENT specialist chini orwo morok ni machine bai amjok jago abono karibo amjogi naijago bukung khunju tei totrani bebang bemar solo jagrok bukungni bemar khunju bemar thyroid bemar matric cancer kringjak bemar rokno belai kahamke sakthari nayo kokti salbrum khwai mohanam medic clinic center